Gumhpraw marin ai lam hkumhkan myit, nanhte lu ai made hte myit dik nga mu. Kaning rai nme law, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n kau da na nngai, nga na shi nan tsun nga ai. Hebre laika daw kaba 13 kaji 5. Dai gaw dai ni ndai mungga hta anhte rau sha dahpawt n-gun jawm la ga. Dai gaw ga baw hku na gaw, gumhpraw marin ai lam hkumhkan myit, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gaw gumhpraw nga jang grai ra ai ni re. Gumhpraw hte mungga hpe, gara hpe anhte grau na ning shawng tawn chye a ta nga shaloi gaw, gumhpraw hpe grau na anhte ning shawng tawn chye ga ai. Ga shadawn na wa, sharin hpawng nga ai, sharin hpawng de chyum laika sa madat ga, chyum mungga sa madat ga, ngu ai hte rau, hkau e dai de gumhpraw lu na re, dai de sa ga, bungli galaw ga yang anhte gara hpe lata ai. Gumhpraw lu na re nga hte anhte grau lata ai. Aten langai sha hta, lani mi sha hta anhte gaw lata la na lam ndai lahkawng nga wa yang, anhte gara hpe grau lata ai i ngu shaloi, gumhpraw lu na lam hpe grau lata ai. Dai gaw dai ni ndai ahkying ten hta, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hta mung, hpa baw mu lu ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang hte dai ni anhte mu lu ai mungkan lam ja gumhpraw hte, gara hpe grau ahkyak la i ngu shaloi gaw, Karai Kasang hpe anhte ahkyak de rap n la. Ja gumhpraw lu na matu anhte grau na madung da ai ngu hpe mu lu ai. Dai gaw dai ni, ngai na asak hkrun lam hta mung lai wa sai aten, gumhpraw hpe grai marin marit wa ai, matsan ai, yak hkak ai prat kaw na kaba wa ai re majaw, gumhpraw lu na matu sha myit ai, gumhpraw hpe tam ai, rai timung, n lu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, ngai tam ai gumhpraw gaw ngai tam ai shara kaw n nga ai majaw re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hta ra nga ai lam, anhte tam nga ai ja gumhpraw ni kadai kaw ta? Madu Yesu Hkristu kaw re, Madu Yesu Hkristu kaw re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun ai, ja mung gumhpraw mung ngai na re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu kaw anhte ra ai lam, anhte kaw ra ai lam yawng nga. Dai majaw dai ni anhte gaw hpa baw hpe tam ra na ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe anhte tam na matu re. Dai majaw gumhpraw marin ai lam hkumhkan myit, hkumhkan myit. Dai gaw dai ni anhte gaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte gaw gumhpraw marin ai lam de grai hkan ai ni, shara lahkawng masum, dai ni anhte ndai shara hta mu lu ai. Dai gaw dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, hpaga yun ga ga ai, ga dut gat mari ai, seng hpaw ai. Yang e anhte ya ndai hpang daw de kaning rai wa ta ngu shaloi, laban shani pyi naw gaw anhte ni seng pat na matu n kam wa ai. Ndai gaw hpa baw, hpa hte bung ai ta ngu shaloi, gumhpraw hpe marin marit ai lam de hkan ai hte anhte bung nga ai. Dai gaw anhte chyingdaw mi gaw anhte pat masu ai, rai timung chyingdaw mi anhte baw rai n pat ai hpaw ai laban shani. Dai gaw dai ni, dai laban shani lani mi sha anhte seng pat kau nna, anhte gade ram sum mat na ta? Anhte n sum ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, ngai Karai Kasang hpe gade ram aten jaw ai. Karai Kasang hpe wa anhte dai zawn aten jaw yang, anhte myu sha ni, anhte kamsham ai kashu kasha ni, ya na madang hta grau na anhte hpe shagrau na ra ai. Dai ni anhte gaw seng n lu hpaw dat na gaw grai hkrit ai le, bungli n lu galaw dat na grai hkrit ai, gumhpraw n shang wa na grai hkrit ai. Rai timung, nawku jawng n lu sa dat na, mungga n lu hkam la dat na, Karai Kasang hte aten n lu la dat na hpe anhte n hkrit ai. Yang gaw anhte gaw gara kaw hkan taw ni ta ngu shaloi gaw, gumhpraw marin marit ai lam kaw hkan taw ni rai nga. Dai majaw nanhte lu ai hte hte myit dik nga mu, anhte myit n dik ai. Lu ai hta grau lu mayu ai, lu ai hta grau lu mayu, law ai hta grau law mayu ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw lu ai made hte myit dik nga mu. Anhte myit n dik ai re ai majaw, Karai Kasang hpe pyi naw gaw anhte baw rai, aten n lu jaw ai. Lani mi tup pyi anhte aten jaw nang n kam ai. Dai majaw baw rai, lu ai aten hte maren, aten kachyi mi lu yang kachyi mi anhte gaw baw rai, anhte gumhpraw lu na lam hpe galaw mayu wa, madung da mayu wa. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hta gaw nanhte lu ai made hte myit dik nga mu. Dai ni anhte tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni laban shani lani mi anhte bungli n galaw dat nna, anhte Karai Kasang hpe aten jaw dat ai majaw, nang n kan si ai, nang n hpang gara ai, nang n matsan mat wa, ndai hpe anhte dum ga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe ari jaw yang, nang ya lu taw ai ni yawng pyi naw gaw, mat mat na. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni, kamsham sai Karai Kasang hpe tsawra ai Karai Kasang a kasha ni, gumhpraw marin ai lam hte n hkan ga. Anhte tam ai gumhpraw gaw nang tam ai shara kaw n nga ai. Anhte kaw ra taw nga ai ja gumhpraw gaw Yesu Hkristu kaw re. Yesu Hkristu hpe lu jang, Yesu Hkristu hte rau mungga hte rau nang tsap jang, nang kaw shaman ai chyeju hkam la lu na ra ai. Karai Kasang anhte hte rau nga taw yang, Madu Yesu Hkristu anhte hte rau rai nga yang, hpa naw ra na? Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta shanhte kaw hpa n lawm ai, lu na sha na shanhte kaw hpa n lawm wa, rai timung, Karai Kasang shanhte hte rau nga taw ai re ai majaw, shanhte sha na n tsang ra ai, lu na hka shanhte n tsang ra ai. Jan grai kahtet ai majaw, shingnip shanhte n tam ra ai, shana nsen, shanhte lam mu lu na matu nhtoi, grai kadai jaw ai, Karai Kasang sha yawng mahkra hpe jaw ya re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte langai hpra na asak hkrun lam, Madu hta Karai Kasang hta sadi dum nga ga, Karai Kasang hpe tsawra nga ga, mungga hta anhte tsap nga ga. Karai Kasang nang hte ngai hpe ndai hta grau nna, shagrau na ra ai. Dai majaw mungga hta tsun ai, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n kau da na nngai, nga nna shi tsun nga ai. Karai Kasang anhte hpe n kau da ai, Karai Kasang anhte hte n hka ai, Karai Kasang anhte hte rau galoi mung rau nga taw ai nga yang, anhte na asak hkrun lam hpa naw ra na? Yesu Hkristu ram hkum tsup ai, mungga ram hkum tsup ai, Karai Kasang ram hkum tsup ai anhte kaw n nga. Dai majaw dai Karai Kasang hte Madu hte Yesu hte anhte rau nga taw yang, hpa naw ra na? Nang galaw taw nga ai magam bungli hpaga yun ga lam ni hta, nang hpaw da ai seng gat dut gat mari ai lam hta, Karai Kasang n lawm yang kaman sha re. Lani mi, yik hku wan zawn yawng mahkra jahkring mi na lam anhte hta mat mat na ra ai. Karai Kasang hpe aten jaw ga, Karai Kasang hpe madung da ga, mungga hpe law law aten jaw ga. Karai Kasang hpe nang aten jaw dat nna, mungga hpe nang aten jaw dat nna, nang na asak hkrun lam n hkrat sum ai, na a hpaga lam n hkrat sum ai, na a hpaw ai seng n hkrat sum ai. Karai Kasang hpe aten jaw magang, nang na matu gaw awng dang lam gaw htam lahkawng re ai. Ndai hpe anhte galoi mung dum ga. Dai majaw dai ni mungga hta tsun ai hte maren, gumhpraw marin ai lam de anhte n hkan ga. Gumhpraw marin ai lam de hkan yang, lam dam na, lam yit na, hten za na, nang lu ai made hte myit dik u. Karai Kasang nang hpe shaman da ya ai hte nang myit dik nga u. Nang hpe Karai Kasang kawsi n jahkrum ai hkum tsang, nang hpe Karai Kasang hpang gara na matu ahkang n jaw ai, nang hpe Karai Kasang galoi mung ngwipyaw simsa ai hte nang hpe lakawn ai, nang hpe bausin ai, nang hpe chyeju jaw ai wa re. Ndai hpe anhte galoi mung myit dum ga. Karai Kasang a mungga hta nang ngai galoi mung tsap nga ga. Nang ngai Karai Kasang a mungga hta tsap let Karai Kasang hte rau asak hkrung taw rai yang, hpa sha mi galaw dat ai rai timung, galaw ai amu magam bungli yawng mahkra hta chyeju hpring nna, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam hta, galoi mung yawn pa de n kayau ai shaman chyeju hkam la lu na ra ai. Gumhpraw marin marit ai lam de nang hkan nna, Karai Kasang hpe shingdu kayin let, Karai Kasang hpe aten n jaw ai sha, tinang kam ai hku asak hkrung ai rai yang, tinang a machye machyang nyan hpaji, tinang a atsam hta machyu ai rai yang, lani mi hten za ai de du mat na, lani mi hkrat sum mat na, lani mi anhte yawng hkra hte gaw yawn madai ra na, Karai Kasang a chyeju n lawm ai rai yang, anhte lu ai lam yawng mahkra gaw anhte na matu tsang ra ai, yawn hpa de kayau ai. Karai Kasang a chyeju lawm ai rai yang, yawn hpa de n kayau ai, nang gara hpe lata la na? Madu gaw nang hte ngai hte galoi mung n hka ai rau nga mayu ai re. Dai Madu Yesu Hkristu gaw nang hte ngai hte rau galoi mung rau nga taw yang, hpa naw ra na, ja mung gumhpraw mung shi na re ai, mungkan kaw nga manga yawng mahkra shi na re, tu matu hkrung mahkrung yawng mahkra, Karai Kasang hpan da re, Karai Kasang na re, Karai Kasang shaman da re, Karai Kasang sha n jaw yang nang hpa mung n lu ai. Karai Kasang jaw nna nang lu ai hpe shanggumrawng, Karai Kasang a chyeju a majaw nang hkam la lu ai re ai majaw, na a magam bungli, na a hpaga lam hta Karai Kasang hpe grau na aten jaw u. Na a magam bungli hta Karai Kasang hpe grau na aten jaw u. Dai rai yang, ndai hta grau ai htam lahkawng, kabu gara ai, awng dang ai, chyeju nang ai, anhte hkam la lu na re, ngu na, dai hpaw mungga hte kadawn ni n-gun jaw ai, mungga hkam la na lam sa yawng hkra hte gaw, kaja wa gumhpraw marin ai lam de n hkan ai sha, mungga hpe madung da nna, Karai Kasang a myit hpe shadik ya lu ai, Karai Kasang a myit hpe kabu shangun lu ai ni rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.